nomber ta Farah Boekhout. Awe nos ta cuminsa of sigui cu e siguiente programacion di E Arubiano. E Arubiano ta enfoca pa combersa riba topiconan cu ta refleha Aruba den tur area, kico e ta awo, unda nos ke mire y kico por ta e solucionnan cu tin problema of kico ta e problemanan cu nos por trece solucion pa nan. E programa E Arubiano nos ta combersa y ta liber pa expresa riba topiconan bon y menos bon cu ta pasa den nos sociedad. Nos ta informa, educa, scucha y siña di otro. Nos ta den esfera politico y awe hunto cu nos den sala nos tin lider di partido PPA Otmar Oduber di bishita cerca nos y nos ta bay haya sa un poco mas Kende ta Otmar Oduber como tata, comerciante y tambe un politico cu un trayectoria largo aki na Aruba. Hunto cu nos, señor Otmar Oduber, feliz anochi. Danki pa ta cu nos den e programa di E Arubiano. Primeramente Otmar Oduber, ken ta Otmar Oduber su mes como persona? Bon, prome cu tur cos danki pa e oportunidad, señora Boekhout, Vara, pa e invitacion aki. Pa mi ta un honor pa ta akinan. Mas ainda nos ta dos siman leu practicamente di un otro eleccion cu ta tuma lugar dia seis di december. Y ken ta Otmar? Otmar ya mi ta kere hopi hende ta wak y conoce Otmar no solamente como e politico cu tabata tey pa hopi aña, ocho aña miembro di parlamento, dies aña como minister, pero tambe un persona cu ta hopi activo riba e tereno social aki na Aruba. Carnaval tabata algo cu tabata identifica mi mes hopi cune. Ultimo añanan no ta activo manera tabata anteriormente. Mi ta tata di cuatro yu, cu ta precioso pa mi naturalmente, mescos cu e ta pa calke mayor, y cu mi ta dedica hopi tempo na nan tambe. Y un comerciante, desde cu mi a bandona politica, retira na 2019, a tuma un pausa chikito di tres, cuatro luna, a cuminsa un compania di un consultancy, JDDS Consultancy, cu jammer e tempo ey tabata net den e porta di pandemia, cu cierto momento e ora no por a continua y a cuminsa e tempo ey un aventura nobo cu tabata Bochincha Container Yard, cu tabata un exito grandi te na su cierto momentonan y awe un bia mas den politica. Bo ta sinti cu politica ta yama bo ketu bay? Pues a mas sinti pa motibu di salud ta e rason pa cual mi a bandona politica na 2019, mas cu tur salud, tambe pa circunstancianan personal, pero mi tin cu bisa cu desde aña pasa cu mi ta tene mi di tres operacion mi a logra di sinti cu mi tin e forsanan un bia mas y parando pafo Cu experiencia den sector priva di wak cu falta liderazgo riba e arena politico. Hopi ta esnan cu poco poco tabata keda yena mi cabes, pero Otmar bo ta yong, pakico bo a retira? Bo ta yen di idea. Mi tabata pafo di politica y toch mi tabata siguié di cerca. Cu cierto momento e ora ey mi a tuma e decision via un plataforma, plataforma pais. Den e kaso aki m'a kuminsá kombersá, tene reunion, enkuentronan ku diferente instansianan ki nan Aruba. E nan m'a kumsa haya mi gana bèk pa loke ta trata polítika. Mi a enbolbé mi mes manera semper mi ta hasi, prepará mi mes pa tin un vishon a largo plaso. I sierto momento gobièrnu a kai i mester a tuma un desishon e ora kiko ta bai hasi i papiando ku mi hendenan nos a logra konbensé nan òf nan a konbensé ami i ami a konbensé nan den e kaso aki pa bai bèk den polítika i awe komo lider di partido PPA. Otmar, den polítika òf ya, tata komersiante, polítika, bo a pasa diferente trayektoria, bo ta hopi stimá na Aruba, pero tambe bo no ta hopi gustá na Aruba. Kon bo ta rebibá esaki bèk, e konfiansa bèk di komunidat? Bon, mi ta kere meskos ku tur politico grandi of tur persona cu naturalmente nan ta bisa hoge bomen vallen veel wind. Bo tin hende cu ta gusta bo, bo tin hende cu no ta gusta bo y den politica sigur pa cuminsa mi ta ta forma parti di un partido grandi kinan na Aruba cu e polarisacion ey so ta crea caba cu mitad di electorado por ta no ta gusta bo e otro si. Y hopi bia mi ta kere nan no ta gusta Otmar pa mi caracter cu ta uno hopi directo. Mi no ta e tipo di politica cu ta wanta politico cu ta wanta bo na un liña. Si mi tin cu bisa bo no, mi ta bisa bo no, y mi ta bisa bo pakico tambe no. Hopi bia hende no ke scucha un no, Bo nan ta ta sinti prefera. esey ta un problema na Aruba, di acepta un no? Pasobra hopi bia ora un hende bisa un hende no, ta tuma hende na malo. Si, Bo si, si, ta si. sinti Y esey bo ta por bi. bisa un hende cinco bia si, y e dia cu bo bisa un no, bo tambe nan ta bay rabia cu bo. Y den e caso aki mi ta kere politica mester cambia den e direccion cu bo ta sincero cu hende. Mi mi mes persona semper a caracterisa mi mes pa esaki. I p'esei mi ta kere e pensamentu ku tabata tin di di si sierto hendenan si òf nò ta gusta Otmar. E persepshon naturalmente ta kambia. Mi a tuma sinku aña ku mi ta den sektor privá. Bo ta reinventá bo mes, bo ta mira kosnan ku por ta bo no tabata hasi korekto ku e wowonan ku bo tin awe despues di ku bo a sali for e politika despues di tantu aña. Integrá bo mes den e sektor privá, wak kon e mundu kifó ta, e sentimentonan ku normalmente bo no ta sinti ora bo ta hinká den e arena polítiko. I mi ta kere esei a forma mi pa ta un persona awe, bai a mi asina aki ku ku hopi mas espasio pa skucha ku mi tabata tin anteriormente, di di tende di nos hendenan i analisá i naturalmente tuma desishonnan. I esei ta e Otmar ku bo ta mira ora kinan huntu ku PPA ku a prepará su mes. Zorg pa no solamente nos ta identifiká problemanan, pero nos ta proponé solushonnan tambe i i bisa e pueblo tambe kon nos ta nos intenshon di bai solushoná e problemanan aki. Esei ta loke bo no ta haya serka hopi partido polítiko òf serka hopi polítikonan. Awor Otmar, mirando e trayektoria ku bo a pasa di siña òf ora bo ta den polítika di hopi yòn i bo a sigui den polítika, Tin ora manera bo mester reflehá ku no tabata mira loke bo a mira ora bo bai den sektor privá. Bo ta kere den Dios ku kisas e moveshon aki ku a pone bo mira mas di loke bo no tabata sa? Bo ta kere den Dios? Definitivamente mi ta kere masha hopi mes den mi Kreador. Mi ta un persona ku ta masha religioso mes. Por ta pa hopi aña promé mi tabata mes di na den misa di playa, mi tabata sirbi, mi tabata akolit di misa di playa pa hopi aña. Lógicamente despues pa motibu di trabou bo ta alehá un poko, nunka m'a alehá kompletamente di mi religion si. I sierto momento en bèrdat bo ta haya bo mes aferá bai bèk i mi ta un persona ku ta un kreyente masha grandi mes ferviente i mi ta kere ku ya den bida tur kos ku bai ta bin bèk i tur kos ku bin ta bai sierto momento. Ke men manera e beibel mes ta bisa no bo ta bin di santu di santu bo ta bai entonces nos no ta keda ku nada kinanan. I mi ta kere esei a forma mi mas komo persona, humilde, pa realisá bo sa den tur loke mi a pasa den tambe durante e último sinku añanan aki no tabata nada fásil. Ta koinsidí ku e periodo ku mi a retirá, ora mi a kere ku mi ta retirá pa mi tin trankilidat, pa mi bai dediká na mi famia, na mi salud, mi a haña mi konfrontá naturalmente ku e akusashonnan ku a bin dilanti, ku sierto momento a dura asina hopi te ku awor aki ku por fin Nos ta dilanti korte, mester a lucha, bringa, lanta diferente kasonan kontra inhustisia, kontra e abuso di poder ku tabata tin di parti Ministerio Públiko, pero manera mi a bisa no ta por nada ku Dios ta hunta kosnan. Awe den un elekshon e ta hunta ku mi ta sera e buki tambe riba e parti di e investigashon aki. Ariba e caso y manera mi a bisa continuamente mi ta convenci di mi inocencia y manera mi a bisa na varios ocasion tambe e berdad semper lo alcansa e maldad y den e caso aki ta maldad tabatin no tabatin solamente mentira tabatin maldad y e berdad semper ta alcansel y esey ta loke ta pasando awor aki nanan y sabiendo naturalmente cu mi ta den e caso aki mi a tuma e decision pasobra mi ta convenci di mi inocencia y pueblo tambe a cuminsa realisa awor aki nanan Pa motibu ku mas sali afó i informá nos komunidat riba esaki, bo ta sinti ku hendenan ta komprondé e ora i sa den ki bo ta pasando den i ma denunsiá eigenlik e abuso aki ku ta tuma lugá na un forma habí. Hopi hende a bisa mi na sierto momento, Otmar, bo ta sigur ku bo ta bai lanta e guera aki ku nan manera nan a bisa kontra Ministerio Públiko? Mi a bisa mi no ta un guera, mi ta kere ta un derecho ku bo tin, un persona ta inosente te ku e ora nan probá bo bo kulpabilidat. Pero ta parse ku na Aruba nos a kumsa kustumbrá ku ora bo wòrdu sospechá di algu òf nan akusá bo di algu, bo ta sinti ku bo por kulpa e hende kaba. Bo tin hopi huesnan na Aruba. I siendo ku tin hopi kaso ku nos no ta bin dilanti mes, kaminda ku a kuminsá ku diferente akusashonnan i finalmente esakinan no a desemboká den ningun kaso penal òf no a desemboká den ningun Como ta bisa, sentencia di personanan cu por haci algo robes. Y loke ta tumando lugar den e caso aki di di mi persona ta un abuso, ta un persecucion y nos lo probe'le awor aki nan den e dianan aki. Y danki Dios cu e caso lo termina tambe prome cu e eleccion y y y cu despues por tin un veredicto pa tur hende sa. Y manera mi a bisa na diferente ocasion tende Otmar ta asumi su responsabilidad. Ami no ta manera otro politiconan cu lo drenta of parlamento of minister Bou di bou di e sombra di ta un sospechoso, mi ta hopi duidelijk riba esaki i mas splika komunidat esaki no awe for di hopi tempu kaba. Awo Otmar, e e Otmar ku nos tin awe e ta ful un otro Otmar ku por ta nos a mira den politika di avp, di por, di otro politiko gener of di e sekshon uno. di Otmar cu despues cu sali y bay bira independiente den como comerciante y awo bek politica nos tin un Otmar cu un otro wowo, un otro curason, un otro perspectiva y of con nos por wak? Ah, ke bo ta keda mesun persona. Loke bo ta, bo ta reinventa bo mes. Bo ta reinventa bo mes. Situacionnan den bida ta pone bo analisa kico tur bo a haci y con bo a haciele. Mi ta un persona cu tin un door zetvermogen masha grandi mes. Mi no ta para, mi ta sigui, mi tin un forsa. Mester kòrda drumi tambe, no? Korekto, leu a leu mester kòrda drumi, pero no, bo sa e forsa ei di Otmar di planifiká, tin un vishon i bai p'e, manera nan ta bisa get things done. Na San Nicolas hopi dia ken ku topa mi ta bisa mi, you're the guy, you get things done. Anto, ya, esei ta keda, pero bo ta bo ta bo ta siña for di e bida di sektor privá ku hopi bia por ta bo mester splika bo mes, bo mester skucha mas ora ora i mi ta kere esakinan ta loke bo ta usa pa bo reinventá bo mes, pa bo pa bo ta un persona i mi a hasi uso di dje kasi un aña largu skuchando institutonan, skuchando diferente gremionan den nos komunidat, papia ku agrupashonnan ku ta representá nan nan sektor den nos komunidat i mi ta sinti ku esei a duna mi un bista mas amplio di e dolónan ku tin den komunidat i p'esei hopi biaha ta bisando mi, Otmar, bo sa kiko? Nos ta identifiká ku bo, bo ta papiando nos lenguahe, bo ta papiando manera pueblo ta sinti, bo ta papiando e problemanan ku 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 mas tantu ta vislumbrá den nos komunidat i bo sa ki ta pió? Bo ta papiando riba solushon, bo ta papiando di kon bo ta bai hasié I no solushonnan pa tene tur hende kontento, pasobra politikonan ta bon den den bisa nèt lo sufisiente pa tene tur hende kontento. No, papia kon nan maneranan ta. Ora nos papia di legalisá indokumentadonan, promé ta otro manera un ko, Otmar bo ta loko, bo ke bende pa bende Aruba, nos rubianonan promé, i awe bo ta skucha gremio komersial, Gremio sindical, partidonan politico, tabatin un debate recientemente caminda tur hende a bisa cu nan ta bay legalisa e indocumentadonan na Aruba. Algo cu seis luna pasa y un partido ta durf di papia riba dje. Nos a nos a pone agenda, nos a haci un agenda. BBO cambia pa un pa un un como ta bisa? BTW. Un BTW, sorry. Ta algo cu seis luna pasa UN tabata papia riba djele y un partido. Nos tabata e uniconan cu tabata papia di di na un forma categorico bisa cu BBO ta cruel pa e comunidad aki cu e mester worde cambia. Ayera den e debate bo ta scucha tur e partidonan mas grandi en todo caso ta bisando no tende berdad hasta esunnan cu a forma gobierno tanto avp como mep manera mi a bisa no tabatin e curashi pa haci e cambio, pero tur dos sa cu p'e pueblo di Aruba lo mas husto ta un BTW. E BBO ta demasiado cruel, e ta corta y y drasticamente den e e den e forma di di biba na Aruba. Nos costo di bida ta haltisimo pa motibo dje BBO y p'esei nos a bisa cu un BTW ta na su lugar caminda cu bo ta cobra un bes na frontera, e no ta acumulativo y di otro banda e pueblo ta haña bek tambe den su belasting, den su loonbelasting ku ta wòrdu redusí, den su winstbelasting ku ta wòrdu redusí i e eliminashon di inkomstenbelasting na Aruba pasobra ta wòrdu inkorporá den e BTW. Ke men e pueblo na final di dia, kontrario na BBO, ta bai tin un poder di kompra mas grandi, ta bai tin mas plaka den su kartera pa e disidí na kiko ta gasta e plaka aki. Awor Otmar, mi sa ku bosnan òf komo awoki komo PPA, bo a bira lider di PPA, sekretario general di PPA, Bo a presenta un plan binti binti sinku, binti sinkuenta, pero un punto ku eigenlijk ta hasi Aruba hopi doló ainda ta trata e negosiashonnan di Hulanda òf ku Hulanda. Raft, tabata tin koho, Aruba pasa den diferente dolornan di kabes. Bo ta sinti ku e gobièrnu a stènt para pa Aruba generalmente? El a para Hulanda un ratu bisa ey aki bo no ta krusa, ku nos t'ey akinan ainda i ku mester drecha loke ku Hulanda kier haña di Aruba eigenlijk ku e no tin derecho riba dje pero mirando ku Aruba ta debil ekonomikamente kier busca un schuif pa por logra haya mas independencia di Aruba? Con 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 abo ta mira el? Aruba no ta debil economicamente, Aruba ta debil financieramente. Financieramente, Den e caso aki. Anto, kico ta pasa ta, uno, mi ta kere gobierno a haci un eror ke no no a pone tur hende na nishi na nishi den e mesun direccion, den e sentido cu acerca gremionan y laga tur hende hunto demostra cu Aruba ta para tras di e hecho cu nos ta sigui Para pa nos Staats Aparte, ku nos tin Huntu ku momentonan ku nos gobièrnu. Independensia para huntu ku gobièrnu. I dikon esei no a sosodé? Pasobra gobièrnu nunka a rekonosé, anto esei ta e promé kos ku bo tin ku hasi, bo tin ku rekonosé ku kosnan no a bai bon durante di e último 40 añanan desde ku nos ta den Staats Aparte. E polítiko ora e ta kla pa rekonosé, amo a forma parti 10 aña mi tabata minister, mi sa kiko ta erornan, mi a tuma desishonnan, bandoná un partido grandi manera avp, Pa motibu ku mi no ta di akuerdo ku e maneho finansiero e tempu ei i otro manehonan, mi mi no a forma parti mas di partido mep sierto momento ku mi a tuma e desishon pa mi propio pa pa mi propio interes i mi propio motibunan. Pero e realidat ta ku nos sa ku politika a faya i nos mester kuminsá ku rekonosé esei i drecha nan. I p'esei den nos programa di 25 aña nos ta pone 16 punto den djele kaminda nos ta kombensí ku si nos por formalisá, anto kon nos ta formalisá nan? Den lei. Kaminda bo ta pone normanan p'e mesun gobièrnu, pero den lei di lei di kontabilidat den e kaso aki. Normanan ku bo ta kambia den e LMA pa loke ta trata direktor i hoofden van dienstennan di gobièrnu, kaminda bo ta bai pone nan responsabel awor p'e departamento. Kaminda bo ta bai perkurá pa baha, manera mi a bisa, gastonan i krea efisiensia den gobièrnu pa loke ta trata e 32 edifisionan ku nos tin pará, ku tin un balor di kasi 400 mion na vermogen, pero ku awor aki nan ta meskos ku nan ta bal sero, nan bal nada. Ke men tin 16 punto ku nos ta kombensí ku ora nos papia ku Hulanda i na promé lugá rekonosé ku kos a bai robes, anto splika Hulanda ku nos tin un plan serio, ku e biaha aki ta promé biaha ku nos ta papia. Kòrda bon, awor ki gobièrnu ta papia di un surplus tur e tempunan aki, mi ta tende den tur debate e palabra surplus ta kai. Pero niun dia ba haya surplus ki pasobra baha gastonan di gobièrnu ku un florin. Gobièrnu hulandes al kontrario ta wak ku bo no ta poniendo akshon tras di bo palabranan. Ba primintí kona na Hulanda, bo no a kumpli ku Hulanda, Hulanda ta bisa bo e ora bo sa kiko, anto e ora ei mi ta pone bo lomba kontra muraya, pasobra bo no ta kumpli ku nos. I mi ta kere e gobièrnu nobo ku partido PPA su sosten den parlamento di Aruba lo konsentrá netamente riba e parti aki di restablesé, restaurá e rèspèt entre Den Haag ku Oranjestad, pa motibu ku nos tin un plan kaminda ku nos ke hinka e maneho den lei lokal di Aruba, manera nos Staats Aparte i nos antepasadonan a bringa pa nos derecho ku nos tin outónomo dentro di Reino na e momentonan aki i ku bo no ta entreg'é. Ora mi wak landspakketten i mi skucha sierto partidonan ta bisa, Tende, no, nos si ta bai a sostené RAF, nos ta kla pa firma. Bo ta wak ku ta hendenan ku nunka goberná, ku no tin un eksperiencia, no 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 sa kon e e e asuntu ki ta hinká den otro. I ora bo lesa e e e landspakket ku tin e momentonan aki, mi ta puntra mi mes, e partidonan aki ku ke firma RAF, bo ta di akuerdo e ora pa nos entregá nos moneda? Bo ta ente pasobra esei ta loke ta hinká den e landspakket, ku nos ta bai dolarisá e merkado di Aruba, ke nos ta eliminá e florin. Bo ta di akuerdo ku nan ke hisa penshun na 66 aña? Nos ta diskushon amplio di na Aruba riba e problemanan ku tin den penshun. E ultimo kos ku bo ke hasi ta subi i nos komo PPA bisa ku absolutamente ku neo. Nos no ta bai asepta pa tin ku baha e edat di penshun òf subi e edat di penshun na 66 aña. Bo ta sinti ku pueblo ta konsiente di esaki? No. Pasobra mi ta wak ku bèrdat tin politikonan ku ta papia, ah no, nos ke hasi mas debe, Crea mas debe nos ke haña mas placa y no tin problema pa Hulanda tin observacion riba finanzas di Aruba. E pensamento ey ta haci hopi dolor, pero mi no sa si comunidad ta consciente. Bo ta sinti cu e pueblo sa di e shiftment aki? Cu tur respet mi ta kere ni parlamento no ta compronde eigenlijk kico tin tur tin ki tras nan, pasobra bo ta wak e discusionnan den parlamento no ta no ta hiba na realisá i komprometé, al kontrario, ta parse manera den parlamento ku tin un samenspel ku gobièrnu pa pone Den Haag riba e spoor robes. I lógikamente ámtenarnan polítika di Den Haag ta wak esaki i nan no ta konfia bo mas e ora. Esei a pasa awor aki, ku no tin konfiansa mas ni kuantu bo primintí, pasobra bo a primintí den pasado i bo no a kumpli. Kiko tin ku sosodé na e momentunan aki, manera mi a bisa? Pueblo no ta konsiente di kiko ta loke ta wòrdu presentá na nan. Esei ta hopi duidelik. Hulanda ta mal usá e esensia di ku nos tabatin un problema di un pandemia kaminda ku gobièrnu mester a fia sierto plaka, basta plaka pa por a laga ekonomia di Aruba keda drei i nos hendenan por a keda. keda forma parti di ekonomia aki i awe ta pasando e faktura. Bo ta sinti ku Hulanda ta usa parlamento tambe òf e generashon nobo den parlamento pa Mi ta kere ku pensamentu? Hulanda simplemente no ta respetá nos parlamento pasobra nos parlamento no ta respetá ni nan mes, no ta respetá e pueblo di Aruba i no ta respetá e polítika na Aruba. Un minister president por ehèmpel ku ta firma pa un raft, anto despues e parlamento ku ta sostené ta kibra e raft aki, pa mi normalmente fatsoen lo ta ku e minister president mester a baha na e momentonan ei, pasobra esei ke men ku bai yega na un akuerdo ku Hulanda, anto Hulanda ta wak e kon aki, Hulanda ta wak nan komo wega e ora. E ta wak, ah, e minister president ta bin firma, su mesun parlamento ku ta sostené su partido ta kuestioná kiko el a firma, ta stòp e, ta kambia e kontenido di e raft, anto e ora Hulanda ta bisa tende bo no ta serio, apesar di ku nos kier pa nos parlamento ta independiente. Pero e ora e posishon mester trata di gobièrnu e ora tambe mes fuerte di bisa parlamento bo sa kiko, si bos ta bai kambia anto e ora ami ka yega na e akuerdo aki ku Hulanda, no por keda sintá mas, laga un otro gobièrnu e ora bin purba su suerte i wak si e si por kombensé Hulanda di lo kontrario. Esei ta loke e rèspèt propio lo a determiná na momento ku bo a yega na un akuerdo anto bo no por kumpli ku e akuerdo. I esaki ta un fara. Kòrda bon, nos tabatin Den historia na varios ocasion cu varios gobiernonan di diferente signatura a yega na hopi compromisonan cu Hulanda cu nan no a cumpli cu nele. Awo, Otmar, mi ta sinti cu Parlamento ta e no ta stabil desde en sentido di ora unanimamente mester tuma decisionnan pa pueblo di Aruba. Por ehempel, Bo ta trese diferente voorbeeldennan ku kon lo bo ker kambia pa sigurá òf kambia e raf pa sigurá tambe den lei ku Hulanda haña konfiansa bèk na Aruba. Pero bo mester bo mester por pasa e lei den parlamento. Pero si e madures den parlamento bo no haña segun mi bo tin ku haña een derde deel pa por vota. Bo no ricibi esaki, Aruba ta keda stanca atrobe y unda Hulanda ta haya mas power atrobe, pero simplemente paso kisas nan no gusta Otmar of nan no gusta tal cos, pero e madurez politico bo ta wak den diferente ocasionnan, bo no ta sinti cu tin un madurez politico den parlamento pa decisionnan pa Aruba. Mi ta kere, mi ta kere cu atrobe e esencia ta robes. Yu hende ta contra supervision di Hulanda. Nos nos a hasi fout, nos mester realisa ku nos mester aksepta ku por tin supervishon. Ami no a firma pa CAft por ehèmpel. Mi ta ta kontra CAft i a resultá tambe ku mi ta tin rason. CAft tabata eksistí pa shete aña promé ku awor akinan, shete, ocho aña kaba promé ku RAft a bin. Kimen e supervishon di Hulanda tei kaba i durante shete aña ni ta pió so e situashon finansiero di Aruba a bira. Pero nan kier mas ku e supervishon. No, ku supervishon di Hulanda bo no por a hasi trabou. Awor akinanan loke Hulanda ke hasi ta Hulanda ke drenta i pone bo sistema parlamentario opzij. Pa motibu ku ora bo ta hink'é den un Rijkswet, den e kaso aki, kaminda ku bo ta bisa ya kaba e no ta un un lei na nivel lokal di e pais pero ku na Reino, na nivel di Reino ta bai disidí. Esei ke men ku práktikamente bo a kita tur e poder di un parlamento pa por disidí, por ehèmpel, riba e instrumento mas importante ku parlamento tin ku ta un presupuesto. I Hulanda ta hasi el pasobra e ta pone e preshon awor akinanan di un gobièrnu pa bisa e tende si bo no firma mi ta zòrg pa bo no haya interes abou manera ku mi lo por primintí bo. Korekto. E ta un chantahe. Juist. E ta un chantahe pasobra bo tabata tei, bo no a korigí e situashon durante shete, ocho aña ku bo tabatin kaf. Di otro banda bo a permití durante kuarenta aña polítikonan yega na e punto aki, pero pió ainda bo no a trata nos fair. Pasobra ora bo a duna Kòrsou regalo, kuatro biyon florin, ora nan a drenta den nan Stadsaparte, Aruba nunka hayele. I nos tabata e mesun yu, dje mesun mama ku tata ku ta Hulanda den e kaso aki, pero e trato no tabata igual. I mi ta kere sierto momento loke mi a bisa un rato pasá, ora e diskushonnan a bai den un direkshon bou dje preshon ku tabata tin, dje situashon finansiero dor di e pandemia ku tabata tin, mi ta kere gobièrnu a sukumbí, gobièrnu di Aruba, a sukumbí un poko muchu lihé pa e ámtenarnan di Hulanda. I esei por a kambia i anos di partido PPA ta kere ku atrabes di un diálogo, no solamente un diálogo, pero dor di krea un draagvlak ku henter e gremio komersial na Aruba. I p'esei nos ta papia di kumsa na duna ehèmpel nos mes di baha e gastunan di gobièrnu ku 12% pa mustra Hulanda ku nos ta serio, algu ku niun partido no ke hasi, niun gobièrnu kier a hasi. Nos di partido PPA a bisa, bo ke forma un gobièrnu ku PPA, anto e promé ku nos tin ku hasta baha gastunan di gobièrnu ku 12%, pero tambe nos ta bisa Hulanda tende nos ta bai reformá nos situashon, nos proseso fiskal akinan na Aruba pa sigurá ku nos tin e entradanan nesesario, banda di redusí e gastunan pa nos por tin e presupuesto balansá di un tal forma ku nos por kumpli pa kumsa baha e debe ku Aruba tin i baha paga naturalmente riba dje. Esei ta loke Hulanda ke mira. Hulanda ke mira un presupuesto i un maneho ku ta ku ta ku ta kumpli i e manera pa hasié ta manera mi a bisa un rato pasá, hinka bo normanan den bo leinan lokal. N'e momento ku bo hasi esei i bo no kumpli, e ora e Hulanda por rèk bo oreha. I ora Hulanda bo bisa tende, awor aki bo ta inkumpliendo ku konan ku bo a komprometé bo mes den lei, kontrario, anto esei ta bai ta e arma pa nos bai negoshá i papia ku Hulanda, kontrario na otro politikonan i otro gobièrnunan ku a primintí bo riba papel, ku a hasi promesa, ku a bisa bo, nos ta hink'é den lei, leinan lokal, kiko e maneho ta bai ta pa sigurá ku tin un finansas públiko saludabel. I konforme normanan ku ta predeterminá, anto e normanan ei nos por diskutí ku Hulanda, kiko ta loke bo ta hinka den bo presupuesto, den bo lei, no sòri, den bo presupuesto, den bo lei di kontabilidat, normanan ku bo mag di gasta, goederendiensten, kuantu porsentahe di bo di bo presupuesto, kuantu nos ta bai pone na enseñansa, etsetera, etsetera, bo ta hinka nan komo normanan den e lei, ku yun gobièrnu por desviá di djele. I mi ta kere esei ta bai duna konfiansa na Hulanda ku tende, bo tin un gobièrnu, bo tin un partido, bo tin un liderazgo awor akinan na Aruba, den partido PPA ku kier hasi kosnan manera un pais sibilisá i un pais ku ta respetá su mes lo hasi negoshi den e kaso aki ku su partnersnan. Nos ta keda wak Hulanda komo un partner, nos ta keda wak Den Haag komo un partner i no por ta asina ku nos nan ta mira nos komo underdogsnan pa motibu ku den pasado nos no a kumpli ku e kompromisonan ku tabatin. I p'esei nos a bisa nos ta mira e kambio di tuma lugá den leinan eksistente lokal i Lógicamente bo ta firma un acuerdo, te mas leu cu nos por yega ta cu tende si den un periodo di cuatro aña di e proximo gobierno, y nos ta midié no despues di cuatro aña, nos ta duisa Hulanda p'e confiansa cu nos kier di bo, nos kier pa cada seis luna tin un raportahe riba loke nos a compromete cu bo cu nos ta bay hinca den maneho, hinca den ley, cu si nos no ta cumpli cu esey, anteor mi ta duna bo Tur bo rason di kier bisa e ora bo sa ku mi ta bai drenta, mi ta bai drenta den bo sala i mi ta bai tuma posishon di bo stulnan den bo sala. Esaki ta bai krea politikonan mas serio tambe. E kambio di mentalidat ta bai wòrdu kreá pasobra ora ki nan nada no ta den lei, Bo no dus por tin krea shefmans. politiko serio. Òf bo ta serio òf bo no ta serio. Entonces esei ta e Korekto. problema den politika na Aruba. Ku Eksaktamente. ku ku nan ta papia un kos pero ta hasi un otro. Diferente, korekto. Mi persona mi ta bolbe bis'é, den momento ku mi tabata forma parti di partido avp na 2016, mi tabata di dos vote getter di Aruba. Mi tabata e minister ku tabata mas popular i hasiendo miho trabou, si mi mag di bis'é loke popularmente ta ta wòrdu bisá na Aruba, e minister mas gustá baña mi asina. Pero mi por a keda sintá i bisa tene mi ta hasi komo si fuera ku mi no ta weitando nada òf nada ta pasando pasobra bo ta e minister popular, por ta e next elekshon bo ta asta mas grandi. Mi a para pa prinsipio. Ma para kaminda m'a bisa tende nos ta palabrá komo gobièrnu, e tempu ei un dje problemanan, ku nos ta bai introdusí un BTW. Ta p'esei nos a buska Minister Bermudez ora ku Minister Eroskin e tempu ei a baha komo minister. El a wòrdu buská pa bin introdusí na Aruba un BTW pa e por yuda nos pa kambia òf krea e reforma fiskal I ba bisa Hulanda tambe, despues di diskushonnan ku tabata tin, su ta kòrda e hongerstaking di minister presidente e tempu ei, e e e Witte Donderdag akkoord na Hulanda, loke a pasa ku ku eks kolega minister di finansas, e a primintí shell i tera i no a kumpli. Ke men einan no a kumpli bou signatura bèrdè. Bou signatura gel ba firma un raf ku tampoko no a wòrdu kumplí. Ke men bo ta pèrdè tur konfiansa e ora di Den Haag i Den Haag ta bisa bo tende bo sa kiko. Mi no ta konfia bo mas. E úniko manera ku mi ta bai konfia bo ta si mi hinka, den e kaso aki, e e e e uitvoering di e landspakket aki den un rijkswet kaminda ku ami ta ami eindelijk ta bai disidí pa bo parlamento kiko ta bai pasa den bo pais. Anto esei ta un entrega total di bo outonomia ku tantu a bringa riba dje. I atrobe, señora Boekhout-Farah, e lucha aki no tabata un lucha di un partido, e lucha aki tabata un lucha di generashonnan. Di Juancho Eroskin, di prome ku Juancho Eroskin, Henny Eman, despues ta otro Shon A, ta otro Betico Croes, ban hasta te mas resien, na na Nello Dubert, na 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 Henny Eman. E lucha aki ta un lucha ku semper nos a para p'e i pa awe nos bisa Hulanda ku simpelmente nos ta bai entregá loke tantu generashonnan for di añanan sinkuenta, sesenta, kuarenta a kuminsá e lucha den djele kasi setenta, ochenta aña pasá. Anteor mi ta bisa bo sa e politikonan aki no tin un no tin un apresio i tampoko un komprendimiento di e motibu pakiko Aruba tempo a hiba e lucha aki. Esaki, bueno, nos ta papia di politica nobo, politica bieu, dus e politica nobo, dus bo bisa e partidonan nobo cu tin den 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 parlamento awoki loke ta modus operandi di Accion 21, Futura, mas eigenlijk ta suppose di sa historia mas ainda, pero bo ta mira ke mentalidad di e studiantenan of e hobennan cu kier drenta den politica nobo no tin e curason aki pa Aruba. Esaki ta peligroso bo ta kere? Claro ke ta peligroso pasobra e ta bo herencia. Anto nos no ta inculcando esaki den nos hendenan. E hoben no ta interesa den sa kico a pasa prome cu Status Aparte. E hoben djawe millennial, e millennial por ta un tiki, no, ni e millennial mi lo bisa, pero sigur no e Gen Y, Gen Z, Gen X cu tin e momentonan aki. Bo punta nan di kiko Aruba tabata biba prome ku Staats Aparte, uniko kos nan por bisa bo ta, ah, di un refineria. Pero nan no tin un historia di kon nos politica tabata hinká den otro, nan no ta komprondé ku nos ta bin di un pais ku tabata kolonisá. Kiko tur a pasa bou di kolonisá, juist. Nos tabata wòrdu yamá Kòrsou. Ora mi bisa nan, e bo sa ku nos tabata wòrdu yamá Kòrsou? Aruba, no, Aruba ta Aruba. No, Aruba tabata wòrdu yamá den tempu di kolonia, nos tabata wòrdu yamá Kòrsou. Despues a bin naturalmente Antillas ku a ku tabata tin e gobièrnu sentral ku kaminda ku e desishonnan tabata kai semper na fabor di Kòrsou pasobra einan e hulandesnan for dje tempu i kaba tabata pone nan marionetanan, nan pionnan na Kòrsou pa desishonnan kai ku semper tabata perhudiká Boneiru, Aruba, Sint Maarten i e resto di Antillas. I Aruba sierto momento atrobe den su lucha pa yega na e independensia ei for di e gobièrnu hulandes pero kedando den den un estado di derecho paden di Reino a bisa tende nos nos ke bula afó paso Aruba semper tabata asina progresivo ta p'esei nos a bai i e tempu ei nos no a pidi un limosna nos no a pidi gobièrnu di Hulanda bo sa kiko ei nos tin un debe ora i segun mi di tres bion menos ku tres bion bo sa kiko nos ta bai kuminsá riba nos propio pia limpi'é pa nos nos no a haya trato ei nos a bai over ku nos debe. Nos a hasi foutnan na kaminda, pero e no ta fair ora bo ta wòrdu tratá diferente dentro di e Reino. I mi ta kere esaki, mi a tende poko dia Hulanda ta pidi sòri pa e temporada di esklabitut ku tabata tin na Aruba. Pero práktikamente nos ta biba. Mi tin mi pensamentu riba dje kon serio nan tabata ta den e sòri aki. Anto ora mi ta puntra mi mes si si di bèrdat bo ta sinsero den bo sòri ku bo a pidi na un forma nashonal, mundial. Anto mi ta puntra bo mes, Dikon e trato? Ki, what about e trato ku bo a duna nos indiferente na momento ku bo a duna Kòrsou sí kuatro biyon regalo, pero Aruba awor aki nan bo ke hork'é, bo ke chok'é, bo ke kobr'é un interes pa bo gana plaka riba Aruba, pasobra na final di dia Nan kier Aruba. bo no kier Aruba òf òf bo por haña un interes mas abou sosteniendo Aruba i mi ta kere den e espasio ei un hende mester lanta para i splika Den Haag i splika Hulanda Ku kos por ta diferente, nos ta willing pa respetá Den Haag, pero bo sa kiko Den Haag, nos ta partners, nos mester respetá otro, abo tambe mester respetá nos i anos ta bai mustra abo no ku hechos, no ku karta, no ku akuerdonan, nos komo partido PPA den un próksimo parlamento i den un próksimo gobièrnu ta bai demostrá abo ei atrabes di leinan lokal ku tin ku wòrdu respetá i ora nos no respetá e leinan lokal, anteori bo tin den statüt ku bo por aktua konforme artíkulonan ku ta den statüt. Di onbehoorlijk bestuur y bo ta actua e ora contra pais Aruba. Aruba ta na tempo ainda? Claro nos ta na tempo. Nos ta na tempo, nos tin te na mei pa hiba e discusionnan aki. Por ta P'esei di un. mes tambe e ora e e votacion dia seis di december ta hopi importante, e ta esencial. E ta super esencial. Ken Aruba ta pone einanan pa negosha cu Hulanda. Asina ta. Asina ta. Nos sa con e negociacionnan a bay durante e ultimo añanan. Nos sa tambe komo pais awor akinan ken su posishon ta kon pa ku e diskushon aki. Nos ta kategóriko, nos ta bisa tende nos mester por deliberá, nos mester por kombensé i si e ta signifiká ku nos mester lucha kontra Den Haag pa e interesnan di pais Aruba, so be it. Atrobe mi ta ripití, nos no tin ningun problema ku supervishon, pero e supervishon mester tuma lugá respetando. E status ku nos tin dentro di Reino, ku generashonnan di tur partidonan polítiko na Aruba a hiba den nòmber dje pueblo arubano. Awe, esun ku bisa bo ku mi ta willing pa, i m'a bis'é loud and clear na e partidonan ku ta willing pa bisa ku mi ta kla pa firma un raft, ta pasobra nunka bo a biba e dolónan ku Aruba a biba den un federashon, den un tempu kolonial i den e periodo di Antias kaminda ku nos no tabata wòrdu respetá. I Hulanda tambe sa esaki, nan ta probechá dje momento i ta nos a permití nan atrabes di erornan ku nos komo polítikonan a hasi akinan na Aruba i e manera di kombensé nan no ta ku palabra atrobe ta ku echos den lei. Mi ta ful djakuerdo ku bo, mirando tambe ku e desaroyo, bo ta mira esaki na Boneiru tambe i bo ta mir'é na Sint Maarten tambe. Hopi ta papia, ah no, Boneiru ta bon, Boneiru a desaroyá. Boneiru ta sufriendo, e tin un doló, su hendenan tin un doló. I bo ta mira un hende ku a lucha, ku a bai Nashonnan Uní, nan ta bezig awor aki nan pa retrek bek e desishon ei ku Hulanda ta bezig ta hasiendo ku Aruba, ku Boneiru. Esaki ta kosnan ku nos mester mira op i siña di nan i mira kiko ta e movishonnan ku Hulanda ta hasi no bon intenshonal, pasobra loke ka sosodé ku Boneiru no ta bon intenshonal. Te awe ainda e no nan no a duna Boneiru e plaka, pero nan a duna Boneiru tres voedselbank. Ta eigenlijk un skòp den nan kara. Dus ta kosnan ku nos mester mira e intenshon di Hulanda ku e islanan aki. Dikon eigenlijk Hulanda kier e islanan aki bèk bou di su poder? Pasobra promé el a laga lòs, pasobra nos ta ta den huntu ku Kòrsou. El a laga lòs, pero el a mira e potensial di e islanan aki i awor akinan nos ta na un punto ku tin hopi podernan mas haltu ku kier krusifiká polítikonan riba e islanan. Ultimo nos por mira Saba na a drenta, tempo di Knops na gewoon drenta baha un gobierno, ken sa? Masha tiki di nos aki banda sa kiko a sosode kon nan a baha e gobierno di Sint Eustatius di drenta ku 40 polis i saka e gobierno. Dus ta kosnan ku Hulanda ta purba tapa ku nos mester siña i mira di esaki i mi ta sinti ku e komunidat di Aruba no ta konsiente di e movishon di Hulanda riba e islanan aki. Awor aki nan nos a papia el e hopi duidelijk, mi ta spera ku ora bo ta kampañá ku bo por sigui konsientisá e komunidat òf e hendenan òf e generashonnan nobo kiko esaki ta pa Aruba. Esei ta korekto, wak atrobe fara puntra e pueblo di Aruba di Boneiru si nan ta kontento. No, Bo ta mi ken ta ku bai sigur, di mi ta afó, bai nan tur ora, ken ku bai di afó no, ta nan yega no ta Boneiru ta kontento. bisa ah no, hopi kambio, hopi invershon, pa ken? No pa e pueblo di Boneiru. P'esnan ka Exactamente. bin di Hulanda, ku awor aki ta mira ku praktikamente nan a, ami no mag di bis'el, pero mi ta sintiel komo si fuera ku nan ta kolonisá Hulanda bèk, òf Boneiru bèk den e kaso aki. Pero e boneriano no ta kontento. No, i nan ta E birando gobièrnu di minoria di kaba Boneiru i no nan ta poder ta kontento. bahando tambe. Korekto. I ora bo bira wak na Kòrsou ta mesun mesun mes kos ta pasando. I nos sa kiko e pensamentu ta di Hulanda pa ku e islanan den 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 e region Caribe. aki nan. Aru pakiko nos ta interesante? Pasobra Hulanda por show off ku nos komo si fuera ku nos ta parti di nan reinado pa nan benefisionan ekonómiko, pa nan interesnan ekonómiko den e region. Esei ta hopi duidelijk kaba. I nos no tin problema ku esei tampoko, pasobra nos ta skohe pa keda dentro di Reino, pero ku Pero traha respet. huntu. Kaminda ku nos ta partners di otro. Korekto. No kaminda nos ta Kada kai un por bou di gana. otro, sino ku nos ta partners di otro. I mi ta bolbe ripití atrobe pasobra mi no ta, mi no ta, mi no, mi no ta, mi no ta kansa di enfatisá, nos a faya. Anto ora bo faya, bo mester rekonosé ku bo a faya, bisa esun ku bo a faya kuné, den e kaso ku ta Hulanda tende, ta bèrdat nos a faya, pero bo sa kiko? Saki ta nos kompromiso, saki ta nos plan. PPA tin un plan, nos ta bai kontinuá ku e lucha pa mantené nos mesun independensia dentro di, di, di Reino. Pero bo sa kiko? Nos ta welen, manera mi a bisa un Traha rato, mi ta huntu. ripitié pa di tres biaha den e programa aki, no ku palabra, no ku dokumento, no ku akuerdonan, pero ku leinan kaminda ku nos ta bisa Hulanda, just watch us, anto laga nos take care di nos job ku nos ta bai hasi kinan. Nos faya na kaminda, bo ke supervishon, nos ta duna bo supervishon. Bo ke kontrolá nos den e kuatro añanan aki kon nos ta bai ehekutá E plan ku nos tin pa restaurá e konfiansa bèk den finansas públiko i den gobernashon di pais Aruba, we don't have no problem. Nos ta firm'é di un akuerdo, pero no den un Rijkswet kaminda bo ta kibra Completamente e autonomia di nos Parlamento cu tanto nos a lucha p'ele. Y esey ta algo cu no ta negociabel pa nos di PPA. Bueno Otmar, pa e ultimo minuutnan mi kier laga bo pues bo tin un plan pa di PPA cu bo grupo, bo team completo cu bo tin cu bo ta bay eleccion cu nele, un plan binti 25, 2050, microfoon ta pa bo. Bon, mi ke pidi comunidad di Aruba naturalmente pa a base di nos plan, manera mi a bisa den e debate ayera tambe, nos tin un plan pa 4 aña, pero mas cu un plan pa 4 aña, nos tin un vision pa e proximo 25 añanan. Hopi di e cambionan grandi, fundamental cu mester tuma lugar, no lo por tuma lugar den 4 aña. Pero si bo no sa unda bo ke yega, aki 10, 15 of 25 aña, ta imposibel pa bo cuminsa traha durante e prome 4 aña aki den un proximo gobierno. Nos no solamente a identifica e problemanan, e dolornan di nos comunidad, nos a percura pa tin solucionnan y solucionnan real y berdadero pa por atende cu esaki. Y den solucionnan aki, nos ta propone pa nos cuminsa na nos mes, bahando gastonan di gobierno, percurando naturalmente pa nos por corigi y mehora bida, calidad di bida di nos pensionadonan aki na Aruba, percura pa mehora e calidad di bida pa loke ta trata salubridad aki na Aruba, y e di tres elemento cu ta sumamente importante den esaki, cu ta tres prioridad di partido PPA, ta e hecho cu e costo di bida cu na momentonan aki ta mata cualkier famia aki na Aruba, mester wordo atendi cune, y pa tal motibo e BBO, cu ta e crimen mas grandi cu a tuma lugar y cu politiconan no kier acepta durante hopi aña, mester wordo atendi cune awor aki nan, introduci un BTW, alivia e comunidad di Aruba y hunto cu esaki naturalmente fara, bo ta bay garantisa e ora cu nos hende ta bay biba na un forma di un calidad di bida hopi mas halto na Aruba. Dia 6 di december, mi ta invita bo, duna bo sosten na partido PPA, un partido cu den su añanan di gloria a haci cosnan grandi, a tuma pasonan enorme pa e pais cu a introduci factornan manera pensioen en todo caso, cu ta asina importante pa e pais aki, y awe partido PPA ta cla pa carga coy e timon aki, manera nan a bisa mi, carga hacha un biaha mas di e partido y percura pa nos hinca e direccion di e pais aki, manera cu Juancho Rosquin a haci hopi aña pasa y demostra tambe na Hulanda e balor cu nos tin como pais. Bueno, Otmar, masha masha danki. Sigur, bo a duna hopi cos di balor, cu kisas hopi hende no sa e historia di Aruba, e colonisacion cu Hulanda. Mi ta kere ta hopi importante. Y ja, nos tin un programa toch e Arubiano, cu ta focus riba Aruba, nos Rubianonan, pa engrandece loke ta nos pensamentonan, nos culturanan, y tambe ja, e islanan den Caribe, cu ta hunto cu nos tambe, cu ta wak nos tambe, cu via a traves di e programa aki, pero masha succes mes dia 6 di december Masha danki. Proximo y nos ta kere cu pueblo di Aruba, cada politico ta presenta nan vision, nan pensamento, e ta keda na abo, pa wak si bo ta stima e pida baranca aki, si bo kier pida baranca aki bay dilanti y con bo ke wak e y bo ta haci bo voto parcialmente mirando kico tur e politiconan kier pa pais Aruba. Bueno, cu esaki nos ta termina cu e programacion di e Arubiano hunto cu Otmar Oduber awe hunto cu nos y nos ta gradici tambe Crown. Awe bo por pasa aki nan na Crown, unda cu bo por mira ta fin di aña, bo por bin mira, bo por bin shop, wak kico bo por haya aki den pa fin di aña, pero tambe nos ta gradici Ronchi de Cuba, unda cu tambe tin su coleccion nobo nobo pa fin di aña y aña nobo y Pasco. Bo por pasa mira esakinan y asina tambe ta den e ambiente di Pasco, mirando cu nos ta den eleccion, pero tambe nos tin cu corda cu nos ta den e ambiente familiar y bo por pasa na Ronchi de Cuba Trash by Ronchi, unda cu bo tin e coleccionnan nobo nobo cu a yega. Tambe nos ke gradici The Fancy Faces y pasa einan, unda bo por, nan por alegra bo dia, drecha bo tipo, cara, cabey, haci manicure, pedicure y asina tambe pa e temporada di Pasco y pa e temporada di Carnaval tambe nan por pinta bo masha bunita mes pa bo por balia den Carnaval proximo 2025. Cu esaki nos ta termina y otro siman nos tin un otro programacion di e Arubiano. Pasa un feliz anochi. Fancy! Fancy. So fancy. Damn fancy. Ay, a ella le gusta este, este, este o este. Busca bo Yellow Tag na Crown!